Regardez les nuages. Ce n'est pas interroger le ciel, le scruter utilement pour savoir le temps qu'il va faire ou d'où vient le vent. C'est à proprement parler être dans les nuages. Je veux dire, couché sur le dos, confortablement allongé dans l'herbe, le sable, la mousse ou sur un banc, comme on voudra, en se laissant aller à une rêverie reposée, reposante, aérée, aérienne. On a les mains derrière la tête, on est le berger des nuages, et plus rien ne compte que le ciel où l'on voit passer des troupeaux de bêtes fabuleuses, marines ou terrestres, bondir les moutons endormeurs, se bousculer des ornithorynques et des éléphants dont les trompes s'allongent ou rétrécissent à plaisir et au gré du vent. On voit dans ce beau roulis des écroulements, des avalanches, mais ça n'est pas dangereux. Tout s'évanouit, s'évapore, se disperse sans bruit. Les bêtes se métamorphosent en douceur et les nuées se déchirent sans violence, ouvrant une brèche à une longue coulée de lumière qu'on pourrait presque escalader. Il y a des cirrus charmants qui s'éparpillent en flocons et se dissolvent très haut dans l'azur. Et puis il y a les cumulonimbus lourds et menaçants qui avancent dans un gros désordre sombre. On les suit, on part en voyage, on s'accommode, avec indolence, de grandes aventures sans bouger, de grands espaces sans vertige. Et le réel largue un peu les amarres. On se voit nager en plein ciel, dérivant avec les nuages, ou bien marcher aux encorbellements du ciel, en foulant du pied cette énorme et instable douceur. Et l'on ne se rend pas compte qu'on s'est endormi, et que la lumière se retire.